Auzu billahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Stand for Gambia, Stand for Gambia. Ali niŋ ali baadimaalu Bamfa Kamara. Ali faalu feŋ feŋ niŋ a be ɲiŋ forumoo kono, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. M baadiŋ Gambiyankoolu, ali niŋ ali baadimaalu mu Bamfa Kamara. Komi kuwo meŋ be bankoo kaŋ bii, m be wo le jee kaŋ, n si a fo noo ɲiŋ lookuŋ muumee bee. Kumakaŋ meŋ be diyaamu kaŋ jee, Bob Keita, Bob Keita, wo le be fo kaŋ. Nte si bundaa meŋ diyaamu noo domandiŋ, ka wulikeloo ɲoo ye n na bankoo kaŋ, amma i mu sii wo siindiŋ ti, amma i mu patii wo patii ti. Ŋa wuli ŋa loo ɲoo ye, ŋa ɲoo faasaa. Komi moolu be wuli kaŋ, i be loo kaŋ Bob Keita ye ɲaameŋ. Bob Keita la kiitoo, m maŋ feŋ loŋ jee, n te kuma fo noo la jee. Bari meŋ kamanta ko diŋ la ɲiŋ saayaa ɲaa ɲiŋ, a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo taata. Bii meŋ ɲanta wara la ka tambi Bob Keita la kiitoo ɲiŋ ti, dindiŋo la saayaa faa ɲaa ɲiŋ, wo le ɲanta tambi la Bob Keita la ɲiŋ kiitoo ti. Kaatu, hani kiiti kuntilaalu mennu be buloo be ɲiŋ kuwo koto, dindiŋo la ɲiŋ saayaa, a maŋ foyi kooma. Sanji 2, kiitoo ka a baayi, ka a baayi, fo a ye taa fo 30 niŋ feŋ. Dindiŋo be baluuriŋ wo kono. Kuu maŋ ke wo kono, fo dindiŋ faata luŋo meŋ na, dindiŋ furewo, wo tumoo loŋ kiitoo bi naa kuta-kutayaa kaŋ. M baadiŋ Gambiyankoolu, dindiŋo meŋ faata motoo kono, motoo loota daameŋ, dindiŋo be ɲaameŋ, fo i ye ɲina wo la motoo kono, a maŋ ke deenaani ti. Hani deenaanoo loŋ, kumboo kaŋ ye tara motoo kono, tambilaalu maŋ kumboo kaŋ moyi motoo kono. Mennu be siiriŋ motoo daa la, koridaa bundaa la, i maŋ dindiŋ kumboo kaŋ moyi, fo dindiŋo meŋ ye a loŋ ko a siyoo faŋo tambita sanji 2 fo sanji 3 fo sanji 4 la. Wo dindiŋo maŋ motoo lapi, a ye weeroo lapi, kumboo kaŋ mennu be bundaa la, tambilaalu mennu tambi kaŋ motoo la, moo maŋ dindiŋ kumboo kaŋ moyi. Parce que Mandinkoolu ko hakkili tantaŋ, muŋ ne ka a doŋ, wo loŋ kuŋo ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, dindiŋo la faa ɲaa kitiŋ motoo kono, motoo bundaa ye soroŋ, moo maŋ, i ko atelu ɲinata le. Wo ɲinoo faŋ dammaa ye atelu tarandi bunjawoo to le, m be temboo meŋ to. Responsibility meŋ kamanta ko ite meŋ ye dindiŋo wuluu i konoo kono. Ite meŋ mu bariŋo ti, kumeeriŋo meŋ ye a loŋ ko i baariŋ musoo baa kiliŋ faa kiliŋ diŋ. Atelu be motoo bundaa soroŋ. Ali ye dindiŋo tu motoo kono. Wo a tara dindiŋ faŋ furoo faŋ maŋ tara motoo kono. Tooɲaa tooɲaa ɲiŋ dindiŋ be tara la motoo kono, i be a tu la jee waati meŋ, dindiŋ ɲiŋ furoo be laariŋ jee. Noto dindiŋ kumboo kaŋ kabiriŋ motoo tawunta fo montoroo waati 4, dindiŋ tara motoo kono, fo i ye faa wo to, atelu ko atelu ɲinata le. Wo ɲinoo faŋ dammaa bii, wo le ɲanta semboo ɲanta tara wara la ka tambi ɲiŋ rape kuwo ti. Kaatu silaŋ, feŋ ne naata, Mandinkoolu ka meŋ ko sama juloo ye baa juloo saabaa. Kam sama juloo wo warata le. Silaŋ ɲiŋ ne feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a landa tambita. M be temboo meŋ to, ɲiŋ wuluulaalu bee ɲanta tara la arrestiriŋ ne, m be temboo meŋ to. Ye, baadiŋ Gambiyankoolu, kompuloo maŋ tara ɲiŋ kuwo kono baŋ? Kompuloo maŋ tara ɲiŋ kuwo kono baŋ? Polisoolu ye dookuwo le soto, dookuwo meŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake. M be wuli, ŋa loo ɲoo ye. Niŋ i ye a je m be wuli la ŋa loo ɲoo ye, bankoo niŋ a taata ɲaato, a ye nte le nafaa. Niŋ tooroo bi jee, a ye nte le batandi. Wo ye a tinna m be wuli ŋa loo ɲoo ye, surtout kuwo meŋ kamanta ko justice. Niŋ mansa ye justice ke a buloo kono doroŋ, a ye justice noo doroŋ, dictatoryaa naata 100%. Wo le ye a tinna fondinkoolu be finti kaŋ, i maŋ a jiibee ɲiŋ mu parti kaarisaalu ti, i maŋ a jiibee ɲiŋ mu ɲiŋ sii kaarisaalu ti, i fintita fondinkewolu, ali la dookuwo ali ye a ke kuŋ, aduŋ ali a muta ali ye continuer, ali kana tulu duŋ kuma la. Kaatu m be moo meŋ na kumoo moyi kaŋ saayiŋ, moo meŋ kamanta ko Dou Sanno. Gambiyankoo meŋ bee ye Dou Sanno loŋ. Dou Sanno meŋ ye a loŋ ko a buka malu. Dou Sanno meŋ ye a loŋ ko a maŋ horoma soto. Dou Sanno meŋ ye a loŋ ko kutunkannoo loŋ. Dou Sanno meŋ ye a loŋ ko hasidoo loŋ. Duu saanoo meŋ ye a loŋ ko musu ree pulaaroo mu. Duu saanoo meŋ ye a loŋ ko a juu kenseŋo be moolu bee bulu. Duu saanoo meŋ i miira ko ate ye musoo le soto. Duu saanoo meŋ i miira ko a ye diŋ le soto. Duu saanoo wo le too be duniyaa Gambia bee kono, a juu kenseŋo be moolu bulu. A diyaamu kaŋo be moolu bulu ko jeenoo la. Niŋ wo le ke, kana diyaamu Gambia diŋolu ye, Gambia diŋolu ɲanta i lamoyi la wo la le. Eba Duu Saanoo, ite si mee diyaamu la ka a fo Gambia diŋolu ye i te i lamoyi. Moolu be i la diyaamoo moyi la, bari ka a loŋ ko bee be a fo la ko ɲiŋ ɲoŋ moo malibaloo, ɲiŋ ɲoŋ moo horomantaŋ, a te keeriŋ. N be temboo meŋ to, ɲiŋ ite mu malulaa ti, ite mu i furewo, i kuloo faŋo maŋ ɲaŋ na je la dinkoo kono. Bari moo naata maŋ horomoo soto, a maŋ ka malu, wo le ka tara a niyo la. Moo meŋ ka taa jeenoo la, fo i ye i la jeeniraŋ feŋolu soto i bulu, fo i ye i ŋayiboo soto bantoo to, ite maŋ faa, i be baluuriŋ, wallahi, ite maŋ horomoo soto. Wallahi, ite buka malu. Ka taa Lamin Tuure. Lamin Tuure. Tooɲaa, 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 n ka Kunjuru Tuurewolu mennu fo. Niŋ a tara ko wolu le yeloo be ite bala, wallahi i be maakaŋ ɲaamiŋ ite maa la wo ɲaa. Lamin Tuure, ali i miira ko ali ɲanta musoolu le soto la, ali i miira ko musoolu le be ali bulu, ali i miira ko ali ɲanta diŋ le soto la, ali i miira ko diŋ le be ali bulu, ali diŋ la siniŋ, ali kana tiɲaa, ali wuluulaalu, ali ali wuluulaalu buloo kuŋolu koto. Niŋ i ko Lamin Tuure faa mu jumaa le ti, Lamin Tuure baa mu jumaa le ti, Allahu alami, Mansa Tallaa dammaŋ ne be londiŋo wo la. Bari kutu maaɲaa siifaa baalu la, a maŋ ke halaali diŋ la maaɲaa ti. Mankutu siifaa baalu la, a maŋ ke halaali diŋ la maaɲaa ti. Kutunkannayaa siifaa baalu la, a maŋ ke halaaloo diŋ la maaɲaa ti. I ye bo wo to, i ko Rambo Jaata. Rambo Jaata, Bakaw. Wo ɲoŋ moo tiɲaariŋ, moo halakiriŋ, moo taa tiɲaariŋ ti duniyaa kono. Niŋ wolu ko hani kabi wolu le buka diyaamu kaŋ ko ntelu la bankoo la justice maŋ tara tilindiŋ. I maŋ a je, kutunkannoo, haasidoo, naafikoo, wuloo, naafikoo, malibaloo, i maŋ a diyaamu kaŋ moyi. Moo meŋ ka a fo n dunduŋ, cindaa ko n dandaŋ. Gambiyankoolu ye atelu moyi le, Gambiyankoolu ye atelu loŋ ne, Gambiyankoolu ye ali mankutoo loŋ ne. Atelu si diyaamu jaŋ fo janniŋ fanoo ye ke, moo te hani a loŋ na ko hadamadiŋ ka diyaamu. Hani wula kono beeyaŋ le fisaata atelu moo saboolu ti. Duu Saanoo maŋ fisa feŋ ti. Lamin Tuure wo ko ate ka sii a ka faniyaa le fabriquer. Faniyaa, Alla kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko niŋ moo si duŋ noo misilimeyaa kono, i ye a moyi, i te bataa la fereŋ. Meŋ si sooneyaa fereŋ fereŋ foloo, i be faniyaa le bula la. Niŋ i ye faniyaa bula doroŋ, i be misilimeyaa samba noo la le. Bari faniyaa, ite moo, wo le mu ite la kutunkanna, wo le mu ite la dookuwo ti. Ite maŋ ke misilime ti. Ite mu misilime naafikoo le ti. Ka i kuŋo jemi bankoo to doroŋ, ka a je komi ko moolu be sali kaŋ ne. Ite maŋ hani jari saloo la faŋ. Ite hani kaafiroolu le ite maarii daŋ. Lamin Tuure, ɲiŋ ka sii, i ka Ala muta, i ka kiilaa muta, i ko itelu ye Ala loŋ ne, itelu ye kiilaa loŋ ne, i ka sii, i ka buŋ kono, i ka faniyaa fabriquer. I maŋ Duu Saanoo moyi. Wo fanaŋ be wo kuma siifaalu fo kaŋ. Bari Gambia fondinkewolu, bii n kontaanita ali la, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali ŋa wuli, ŋa loo ɲoo ye. A maŋ baŋ de. Faraba dindiŋolu faata moo saba. Hani saayiŋ kuma maŋ faa kuwo to. I maŋ moo soroŋ, i maŋ moo muta, hani saayiŋ kuma maŋ faa kuwo to. Ali si ali hakkiloo loo jee fanaŋ kaŋ. Ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaa le mu, Banfa Kamara. Stand for Gambia, ali ŋa wuli ŋa loo ɲoo ye. A maŋ naa mandinkalaa la, a maŋ naa fulayaa la, a maŋ naa joolaayaa la, a maŋ naa suruwaayaa la, a maŋ naa sii la, a maŋ naa patii la. Ali ŋa loo ɲoo ye. Ntelu le taa mu bankoo ti, niŋ a dadaata, a dadaata ntelu le ye, niŋ a tiɲaata, a tiɲaata ntelu le ye. Waraŋ ali ŋa wuli ŋa loo nna bankoo ye, nna bankoo ye dadaa. Ali abaraka, ali niŋ ali baadimmaa Banfa Kamara.